sāmi. Hanshirai yorkhuida kashak kazā phāwui mi. Ngathor thuinawui kashi makhon eina khokharumla tamchithei. Avānawui aman kasā kahaonala mavai. Avāli chonda khikha malei, avā makhalei semkhuinei, avā makāli ini lumtur, kaphā kashi phungkhame avā. Happy Mother's Day. Nakhon makashā, nakhak makashā, ngachak yanghai. Leishiya avā, ishāvā, nawui seihā shimkhurna phaninga chingdalei. A mother may be educated or uneducated. She is the best mother in the world. To the world, you are a mother. To our family, you are the world. Mom, thank you for always being there for us. Happy Mother's Day to all the beautiful and amazing mothers out there. Nganuilaga ina ishāvāwui kachot mathei, kahāng makhanganāwui vang eina ali khanang ngasak. Iwui kachot kachāng saikorali ana phungmi. Ana ili leikashi khi hāngra? Avā ngarā nathum okpaimeilu. Avāli chonda khikha malei, leikhalona jahazna. Avā ngathor shongwui ikrina, avā tangkhamangli horkhamei chāmeina. Avā ngarālu okpaimeilu. Protected his faithful servant Daniel because he had complete faith in him. So what do we learn from this story? We learn that if we have faith in God, then He will protect us from all sorts of harm and danger, like the way He protected Daniel, right? Amen. Ishāvāwui seihā kazang, mahānkada wui khamena, iwui morei pheokhami chi, ina mamalailākmana. Thangkachida phaningchingra, masikhonwui alung chili, ishāvāwui leikashi khon ina shāda phaningchingra. Ishāvāna hāngthi kahai, kachili kha mamalaipai, inao khalu phaningchingra. ningshilu, nava iwui seihā kasā. Thangkachida phaningshingra, masikhon ringalung chili, ishāvāwui leikashi khon. Ina shāda phaningshingra. Hello everyone. Iwui ringkaphā salām eina ngasoda ava ngarā saikorali ringkaphā ava zimiksho kaji hi hāngngaida lei. Aja zimiksho ava ngarā saikorana shimkhurwui vang kala naongarābingwui vang da sāmikahai saikora hi ithum naongarābingna runlala marunrarmara, kha Varewui makhavāt sokhami chi tāshungmiranu. Aja zimiksho hiva ava ngarā zimiksho ngasāhaida ithum naongarābing saikorana seihā kasā eina ngasoda ava ngarāli leishiya kala ningshinaira da kahāng hi mamalaisa. Chili langmeida mirin hi okkapai mirin ngasāseranu kaji hāngngaida lei. Samphaira khonna leishiya, nashi khonna leishiya, kha avawui khonna leishimeiya. Hello. Ava ngarā saikorali Happy Mother's Day. Hina hi zimiksho eina ngasoda da mirin ringphā okkapai ngasālāknu kaji hāngngaida lei. Bye bye. Avawui zimiksho kharā hiliva, aja ishāvāli mi sākachangkhatta, ava makhalei shimkhur sāhaokida, ava makhalei hiva makuinen hai, kala ithumwui kachot kachāng atam kharā tharan, ishāvāli khararchan sāngai, kha thālala okathui eina kānthuihaokida, ishāvāli khararchan kasāwui atamla masamphangmanei, kha thā chi sāsālala Varena ithumli marānao sāsālala, ning kahak sangmi, ning kateo masangmimanei, rimeinao marānao ithum hiliva Varena pangshap akha sangmi kaji i shānkhui, kala ithum chinao, ishi chinaongarā phangā hili, aja rāshungda ithumli nganaomida khalei Varena miharhaimilākla, thanrākhami chiwui vang kachungkha ningshi, iwui shong eina katongali Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day and may God bless you. Hello everyone. First of all, ava ngarā katongali Happy Mother's Day. Nathumna ithum naongarābing kala shimkhur saikorali nawui priorities mi, sacrifice miserlaga nganaokhami leishibing vang ningshishar ko. Nathumli Varena somida okkapai mirin kala mirin khamahai chi miranu, kala taikahai mirin saikoralila nathumli ithumli katom mikahai, support sāmikahai, kala leishimikahai thāda sāmiluichinglu da chiwui vangla ithumli policy lei, kala once again, ava ngarā katongali Happy Mother's Day to all mothers out there. Thank you so much. Happy Mother's Day. May this special day be as lovely and perfect as you. Happy Mother's Day to everyone who make home a little more like home. God bless you all. Hi, happy Mother's Day to all the mothers. May God bless you. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you for being my heart's first home. I love you, Mom. Saikorali ava zimiksho ringphā salām mida lei. Ilila Varena atam mirin kha okpai khangasakva vang Vareli kachungkha ningshi. Ava zimiksho mayonda khalei saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Varena somiranu. Bigi khabi khalei la somiranu, ringphā, ringphā mande utrolo, upe miranu, Varena somiranu. Ava ngarābing okpaimeilo. Happy Mother's Day. A very happy Mother's Day to all the wonderful mothers out there. Okkapai kala sokhami mirin ngasālākranu kaji naongarā ithum saikorawui kathuka seihāna. Nathumli leishina ko. Once again, happy Mother's Day. Ava saikorali Happy Mother's Day. Nathum saikorali phasā khamathā kala okpai mirin samphangserranu. Kala aja zimiksho khamahaiya zimiksho ngasāserranu da ithum naongarā saikorawui eina hāngchiphunda lei ko. Ningshire.